Ыччата инники күөҥҥэ. Бу күннэргэ улууска ыччат лидердэрин түмэр тэрээһиннэр буоллулар. Көхтөөх ыччат оскуолатыгар нэһилиэктэртэн талыллан кэлбит эдэр дьон араас маастар-кылаастарга сырыттылар, психологтары кытта үлэлээтилэр. Онон элбэх киһини кытта үлэҕэ саҥа хайысхалары тобулан билиилэригэр эбилиннилэр. Горнай улууһун дьиэ кэргэнэ уонна ыччаты өйүүр социальнай-психологическай киинин үлэтин биир сүрүн хайысхатынан билиҥҥи дьалхааннаах олоххо эдэр ыччакка өй-санаа, сиэр-майгы өттүнэн социальнай-психологическай уонна да атын хайысхалаах көмөнү оҥоруу буолар. Манан сиэттэрэн соторутааҕыта улуус ыччатын лидердэригэр уонна көхтөөх ыччаты түмэн ыччат лидерин оскуолатын ыыттылар. Бүгүн бу школа лидера 18 ыччат кэлэн кыттыыны ылар. Улууспутугар атаак 9 нэһилиэктээхпит, ол онно 9 специалистаахпыт. Ону манна чубаты көхтөөхтүк кэлэн бары кыттыыны ылалларыгар үөрдүбүт. Дьону түмэр, салайар дьоҕур киһи аайы бэриллибэт. Оттон айылҕаттан маннык талаан баар да буоллаҕына, ыччаты хайдах сөптөөх суолга туруоран, олоххо бэйэтин булунарыгар күүс-көмө буоларга лиидэр киһиэхэ эбии сүбэ-ама, опыт атастаһыы хайаатар да наада. Маныаха лиидэрдэр оскуолалара тэрээһин тоҕоостоох буолла. Оскуоланы барбыт оҕолор холобура өйдүүн-халааныын уларыйалларын курдук сиһэ сытыахтаахпыт боскуола ситиһиитэ. Онуттан инники буолар үөрэхтэргэ кэлэн биһи анаабыт лидердэр кэлэн барыахтара дии саныыбыт. Школа лидеров диэн били бу нэһилиэктэр ыччат лидердара, активистара кэлэн мустан олорорбут наһаа үчүгэй. Хандар үчүгэй баинтириэһинэй баһыргах баҕай тэрээһин эбит. Бэйэ-бэйэбитин кытта били иһин биир атын улаханнык алтыспат дьоннорбут да буолла били хаҥа билсэбит, көрсөбүт, ким туох интэриэстээҕин көрөҕүн, кини хайдаҕын билэҕин, хайдара уже билбээҕэр эбии билиигин эбинэҕин диэбит курдук. Тэрээһиҥҥэ Бэрдьигэстээх нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы, ыччат лидеринэн өр кэмҥэ үлэлээбит опыттаах специалист Алексей Аргунов маастар-кылааһын кыттааччылар сэргээн көрдүлэр-иһиттилэр. Ыччаттар харахтарын көрдөххө уоттаах, үлэлииргэ бэлэмнэр, Онон оттон туһалаах тэрээһин буолла. Онон маны сылын аайы ыытыахха наада. Кинилэр личностнай качестволара үрдүүрүгэр бу олус туһалаах буолуо этэ диэн ыҥырабын. Ыччаттар тэрээһин өссө да ситимин быспакка ыытыллан иһэригэр өссө да саҥа идеялары түмэн олоххо киллэрэн иһэргэ баҕа санаалаах тарҕастылар. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.